السلام عليكم، عاودنا ولينا. Bon، كيما هضرنا قلنا نهضروا شوية على les événements. كاين بزاف les événements، كاين action listener، كاين mouse listener، كاين component listener، كاين plusieurs. حنا اللي حنيتيليزوه بزاف هو ال mouse listener، component listener و action listener. نبداو ب action listener. واش معناها action listener؟ معناها si نكليكي ال bouton هذا يصرى un événement، تصرى une action. وكاين ال mouse listener. Mouse listener قصدو la souris، ياك؟ كي نكليكي، كي هنا نحط la souris ولا كش ما ندير ب la souris يصرى un événement. وكاين ال component listener، presque كيف كيف مع ال action listener، نوتيليزو بزاف على ال combo box ولا على les checkbox و radio bouton. Bon، انا ما نكثرش الهضره، نديرو exemple direct، نديرو direct exemple على l'affichage تاعنا. Exemple، si l'email تاعي juste وال mot de passe juste وال type تاعي juste، نافيشي له باللي information correcte، sinon نافيشي له rectifiez votre email ولا votre mot de passe. نبدا الحاجة الاولى، شكون اللي حيصرى عليه ال action listener؟ ال bouton. Donc واش ندير؟ نجي هنايا ندير btn، يسموه btn point add action listener، new action listener. Bien، فيها la méthode action performed arg. OK، donc هنا si كليكيت ال bouton واش راح يصرى؟ ندير if، d'accord، if text، الحاجة الاولى if text point get text double égal طاهر point equals، ماشي double égal، point equals taheralonzo@gmail.com et password point get text double égal، ماشي double égal، point equals 4 0 4 et sauter la ligne باش يبان هنا. Et عندي شكون troisième؟ هو ال box، box point get، bon، point get bon. نبدا غير بهادو ومن بعد نروح لل get، نفيريفيو غير بهاد الزوج ومن بعد نشوفو ال get كيفاش يجي. If، OK، الا كانوا هاد الزوج juste ندير له JOptionPane point show message dialog، هنا حتكون null وهنا تكون successful، exemple هكذا. Else هذه كيما راهي، وهنا تجي error. هذا هو البيت تاع ال action listener. Alors نولي هنا نكزيكوتي، ندير connecter، error. راكم تشوفوا، شفتوا ال rôle تاع action listener وهاد la fenêtre error، شفتوها كيفاش خرجت؟ JOption خرجت grâce à JOptionPane point show message dialog. Donc هكذا bien. نعاود نولي نكزيكوتي، ندير les informations justes. Bon، الفيديو هذه taheralonzo@gmail.com successful، روماركيتو. Donc هذا هو ال rôle تاع action listener. Action listener donc c'est un événement. Donc فيريفينا بلي l'email juste وال mot de passe juste، عطاتنا successful. ها اللي كانوا remarquez، donc نديروهم ماشي كيف كيف خرجنا error. Exemple votre email هكذا point com، mot de passe ما كاش منو، connecter، error. Donc هكذا كنا شفنا l'événement action listener. Bon، في les cours الجايين راح نزيدو نشوفو d'autres événements كيما component listener و mouse listener. En plus de ça حنرياليزو un autre affichage ان شاء الله. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.